Rohingya ducmon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa hono decor azadi. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, añára onora ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo aman sáte raikké buli hoiyóre. Yar baade goto hailla hokkán video clip fúnilam, añárar Abu Ammar Ataullar. Mashallah, beci cúndor message diye. Message diye de hontarare. Baáttu Mok ókkol goliyóre Arkanor zobinor maze de asé Rohingyare zina haram gorí felaiyé de. Baáror Mok ókkol, doura Mok ókkol. Zine Arkanore de asé Mogor dec banaibálla sóponot dekíyore de asé beci deri lamba thaim óite Rohingyare Arkanor zobinottú hótom gorí felai. Ítara Mogor dec banaibálla e hóab íba loiyóre de asé Arkanor zobinor maze aijja foijjonto Rohingyare de asé genocide gorér. Ítarare beci cúndor gorí de asé message diye, zendilla gorí diya foitto, endilla gorí diye. Lekin aró age diya foitto. Fúañti fúañti Rohingyar dhahañt ókkolore yó message diye, beci betor óiye, beci bála óiye. Mok iíne, e baáror Mok iíne Rohingyare genocide goijje, ar muúmikká híine goríbo de, Rohingyare hókkottú mahárum goráiye de, e Mok híine. Deikkó, onora añára bekkúne zani, Mok iín bana Mok bagi e party no. Nipiror maze Min Aung Hlaing or fúañti kursir maze boóri de Mok éçe Dhaktor Ei Min óite cúru gorí, ziín dhai dhoóñr Mok ókkol asé. Éçe ítara kursi boói táki Min Aung Hlaing or fúañti beci deri óite, fórsot ibá loi, aijja militari kanun óiye lóti añí uikká no zair. Fórsot beci lamba thaim loiyóre de asé Rohingyare ítara militari Borma hókumotot diyóre genocide goráiye de boói de Mok. Mok iín Arkanor zobinor asóli Mok uggúa udda no. Ataullah right hotá hoiyé. Iín Arkanor zobinor Mok uggúa udda no. Iín bekkún baár mulukor, baárttu goillé de doura Mok ókkol. Ítara ze sópon dekér Arkanore de asé Bormalle miliyóre, ítara Bormalle gom guwalaiyóre de asé, foila cúrur maze Rohingyare hótom gorí felai, Arkanore ítara moto Bormattú hári loibálla, hári loiyóre Mogor dec banaibálla, zibá sópon loiyóre goillé, honó dinó kamiyab no óibo de yián Ataullah hoói diyé de. Yián aró agottú hon accíl. Buijjó né? Lekin uáno hoiyé, beci cúndor óiye yiáno, honnán. Asóli Arkani Mok ziín asé, iínoré añára kessú no goijjóm. Añára ítarallá age zendilla mili accílam, ehóno mili táikkum. Honó Rohingya ítarallá no milibálla no hoibó. Añára ódode híin loi mili táikkum, honó loi ziín Arkanor zobinor asóli Mok asé, híin loiyóre añára aijja foijjonto mili táibolla toiyar. Lekin Mok iín no. Baáttu goliyóre Bormalle gom guwalai, Bormare átot loi, aijja Bormalle nomok háram gorí, foila cúrur maze de asé Rohingyare hótom goijjé, yar baade Bormalle abbar nomok háram gorí Arkanore Bormattú hári loi Mogor dec banaibálla hábot deké de, sóponot deké de, yián honó dinó fura no óibo. Rohingyaye fura goittó no dibó yiánore. Añí nize goittó, añí nize goittó no diyum yián. Añí nize uddá no diyum. Baáror Mok iínoré honó dinó Arkanore Mogor dec banaibálla honó dinó fórsot no diyum. Zane zettún así, Rohingya, asóli Rohingya ezzon táile uddá Mok iín loiyóre añára fight goijjum. Honó dinó ítarare Mogor dec banaitó no diyum, incállah, Allar modot loi hoóidde. Hotá yián right hotá. Fura Rohingya koumottú yiánor uore ham gorí za foribó. Baáror doura Mok híine honó dinó Arkanor zominore Mogor dec banai no fare fán, fura Rohingyattú kucíc gorí za foribó. Incállah, yián Allaye kamiyab goráibo. Dekídde Ataullaye hotá yián hoiyé lóti, goto hailla lóti eçé group ot maze dekídde social media maze, hodún Rohingyattú bordac no ór. Kiyé? Allar kuduroti endilla ekkán koum añára. Ataullaye Mogore message yián diyé lóti, eçé dekídde hodún Rohingyattú yián bordac no ór. Bordac no ówa foittó de Mogottú, doura Mok iínottú. Lekin eçé dekídde Rohingyar munafek ókkolottú yó bordac no ór de dekí Rohingya munafek ókkole de asé group or maze bout dhoilla bodhoilla galagali gorér de fúnir. Ó báiyain, ó bodda ókkol, ó Rohingya ókkol. Tuáñra ki Rohingya noó né? Tuáñra ki Arkanor nosoli koum noó né? Tuáñra añárar maa boinaindóre hondilla gorí zulum goijjé de gorér dehó de no ni? Hoóñtte lóti iín aijja háilla né? 2012-r bout age lóti to. Moge Rohingyare genocide goráiye de íba Mog no né? Mog hottór nomok háram soó. Bormar fúañti kurusir maze boóite Bormattú de asé ítara. Bormaye ki no goré Mogore ki baki raikké? Ruáingar hókkan uddú hárilde Mogore diyé de no né. Tar baade yó Mogottú de asé, óde óde nomok háram gorá foijjé Bormar loi. Aijja Bormar loi goddari gorí decóre Arkanore alok goríbolla sópnot dekédde baáror Mog íne, Mog kola ókkol íne. Ín honó dinó ki tuáñra ítarare furusot íba di faribá? Aññí de no diyum. Hás gorí añár nizor hotá hoóidde. Honó Ruáingaye no dibó. Báca Mog ínoré Arkanor zominoré Mogor dec banaite honó dinó no dibó. No diyum, incállah, Allar modot loi. Buijjó né? Tuáñrattú naras ówa no foribó, naumit ówa no foribó, honíkkáre galali gorá no foribó. Ruáinga zodi asól Ruáinga ekzon baki táile uddúa, Mog ínoré Arkanor zominot añára nelaiyum de, incállah, Allah. Woktor entezar goró sirif. Mog ín Arkanor zominor maze baáttu gólibolla rasta faiyé de, hotá yad rakís, munafek ókkol. Gólibolla rasta faiyé de, nenibolla ekzon uddúa moka no faibó, incállah, biiznillah. Allar modot loi hoóidde. Ziín Arkanor maze góille, ítara sópnot dekér, Arkanoré Mogor dec banaibólla, góli faijjé de Arkanot. Nelibolla rasta no faibó hoóidde, woktor entezar gor. Ó munafek ókkol, woktor entezar gor. Arkanor zominottú Mog hín dáibolla rasta no faibó de, wokto aibó sai ták. Beci duró no, wokto aibó, ebbare dhake hañsé. Buijjó, aññí kiyá no zaiyum, hotá yían hámaha hoiyum, munafek ókkolore. Ziín tuáñrattú boddac noór hotá yían. Ítarare hoóidde. Mog ziín dhaháit ókkol, Mog bodmac ókkol, ziín góli Ruáingar Arkanore hárilor. Mogor dec banaibólla sópnot dekér. Ítara Arkanor zominot góli faijjé de. Nelibolla rasta no faibó hoóidde. Dáibolla rasta no faibó hoóidde. Wokto aibár entezar goró. Galali gorá no foribó né? Honíkkáre bura bálai hoó no foribó. Sirif woktor entezar goró. Asóli Ruáinga ziín asé, Arkanor zominor meçi fari uthí de, meçi fari uthí de Ruáinga ókkol. Ítara honó dinó Mog ínoré furusot íba no dibó, no dibó. Mog ín ekzon uddúa neli no faribó Arkanor zominottú, sai ták. Woktor entezar goró, incállah, biiznillah. Fura Ruáinga koumore Allaye toufik ata gorí douk. Añára Mog unor hotá hoóidde no. Arkanor zominor maze ziín age lóti asé, añára híinoré honó dinó no hoiyúm, bura bála no hoiyúm. Ítarar loi ódode añára left gorí Arkanor zominot táikkúm, muúmi kiyó. Añára ítarar hélaf no. Mog unor hélaf de. Baáttu góliyóre ziíne Ruáingare zina haram gorí félaiye, Arkanore Borma hókumotottú hári loi Mogor dec banaitó sar, sópon yían honó dinó añára fura óito no diyúm. Ruáinga ekzon táile uddúa, incállah, biiznillah, Allar modot loi hoóidde. Buijjó? Eén no buijjó? Mog Arkane, Arkanore Moge kobza gorí félaiye, hókumot goríbo de. Kobza gorá ettó boro dhoóñr hotá no. Hókumot gorá óide ham. Ítara zibá sópnot dekér, Arkanor zominor maze kobza goríyore Mogor dec banaibólla saádde. Honó dinó, incállah, biiznillah, ói no faribó de, óito no diyúm de añára. Allar modot loi hoóidde, buijjó? Munafek ókkol yad raikkiyo, tuáñrattú naumit ówa no foribó, galaliyo gorá no foribó. Woktor entezar goró. Mog góille din Arkanottú neli fare né, muúmikká sai táko. Woktor entezar goró. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.